Hello, hello. Ko nan thei kho maw? Atu hi kan live a kal cang rua tiah ka ruah. Zeikhom siah live kan thok cang i hmai bik ah kan i nawl tawn hna bantuk khan Chinlung Media tlangaunak ah Chinland Club thazaang a petu, CNA thazaang a petu mipi dihlak Chinlung Media tlangaunak like and share nan kan bawmhnak lai kha hika hmun hin zaangfah nawl hmasa kan in duh hna. Ka zawn ah caan sunglawi tukmi pek in bia ṭha ṭha biaruah dingah Laitlang lei thawngpang chim dingah a kan telpi khotu ka hin kan bochanmi kan pa Pu Cung Siah kan u Pu Cung Siah ka hin Salai Van Bawi Hlon Ching Siah nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha hmaisabik ah vun chim ta kan duh. E atu hi tuka hrawnghrang hi tlang kan au ah zan khat ah thongkhat tal tiah target kan i chia e. Tuzan zong hi thongkhat tal tlang kan au chungah mipi thazaang dollar thongkhat tal a langh khawhnak ding caah thazaang chuah ding in kan bochanmi kan mipi hna ramleng ah ummi hmunkip kakip ah ummi kan mipi hna dollar thongkhat tal nan thazaang a langhnak dingah hika hmun te hin zaangfah nawl ṭhan kan in duh hna. E ka hin minung pakul lawng nih nan kan zoh rih i mi tampi nih an hmuh khawh nakhnga le bia an chimmi tete mipi nih an theih khawh nakhnga share tein rak kan bawm ding in khan zaangfah nawl kan in duh ko hna. A share tu kan tlawm deuh rih i a share tu nan tam deuh, a zoh tu nan tam deuh lawng khan biachim kha awt awk a ṭhat lai caah khan zaangfahnak tein share te kha vun ṭang deuh hna usih. Law mipi hngah pah cun hika hin kan speaker te don pah nak ding caah ka hin kan hlasa Mangkhun nih hla a kan sak piak lai i cu chungah nan kan share piak nak lai zaangfah kan i nawl hna. Hlasa ding in Mangkhun kan sawm. Hello, ka aw ai thei ma? Siseh, Ianghlei ram dawh timi hla ka rak sa lai. Phun ding ring a Fing le tlang kip cun zong ah hawi cim lo lung an hna. Va phuntling an aw dawh Lairam dawh te lawm cio hna. Tlang hri kan ngai e. Philh na um lai lo. Sang le hmun cu ram iang hlei dawh te. Oi caan ai dawh khun Lairam. zungzal. Then kan siang lo ti zong ah kan sifah harsat ni Lairam dawh te mitthli he cheukhat nih kan ṭhen ai mu. Kang hradan in kan ngai e. Philh mi na um lai lo. Ram sang leng hluan si ram iang hlei dawh te. Ei caan ai dawh khun lai ram. Tlang hradan in kan ngai e. Thil mi na um lai lo. Ram sang len hlan si ram iang hlei dawh te. Kei caan ai dawh khun lai ram. Nai dawh khun lai ram. Oh, nai dawh khun lai ram. Nai dawh khun lai ram. Nai dawh khun lai ram. Ka lawm. Kan i lawm. Mangkhun kan i lawm taktak sehla kan sak piak tu cungah kan i lawm. E atu he a kan zohtu minung he kan vun tlawm ngai. Tuzan tuzingka he zeitin dak se Kawlram lei nan tho rih hna rua lo. E zeikhom siah sum zakhat zong kan tling rih lo i a kan zohtu tete kha hika hin a bia lei kan kal hlan ah khan share te kha nan kan bawmhnak lai hika hin sangfa kan i nawl duh hna. Atu biachimnak lei ah kan vun kal lai i pucung sinah caan kan vun pek hmasa lai hika hin kan pu pucung nih a siarem ningin a voikhatnak caan lakin bia kan chimhpiaknak caan si lai i amah sinah upatnak he caan kan pek. Aa lawm ti kha hmaisa vun chim. Um, biachimnak ka vun caah ka lawm. Eh, biachimnak ka kal hlan ah keimah kong tete zong siseh, cun lawmhnak zong kaa khat hnih te ka thiam tawk te ka vun chim lai. Herhmi tete kha chimnak ka vun ngei te lai. Tuzaan ah caan a kan petu Pathian a si. Pathian sinah kaa lawm ti kha hmaisa vun chim ka duh. Cun hika tlangaunak ah upa hna le chungtel dihlak ṭuanvo ngeitu dihlak nih caan nan vun ka pek ve ṭhan caah khan lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh. Kei hi Iowa ka um. Pathian nih chungkhar a ka pek. Fa pali ka ngei. ICBC Khrihfabu chungtel ting kan si ti kha keimah kong tlawmte theihternak ka vun ngei i tuzaan ah hika ka rak ṭhutnak hi biachim holh rel zong kan thiam lo, cawnnak zong ngeimi kan si lo. Zeiruang dah ka rak ṭhut ve ti ahcun ka thawh tangka ka thawh khawh lo zongah ka chim ka rel khawh ka thiam lo zongah ka santlaihnak te ka khat hnih te ka ram caah ka siaherhnak ka khat hnih te ka chimmi hmanh khi mipi nih rak hmu ve hna sehlaw kanmah le kan thil ti khawh ning cio tein kan tuah ve ding kan ṭuan ve ding a si ko tiah tha a thawh deuhnak hnga ca tiah ka rak ṭhut ve nak si. Chim thiam ruangah si lo, hngalh ruang zong a si fawn lo i siaherhnak a si ti te tu kha a hmaisa biahmaiṭhi vun chim tak le lunglawmhnak vun chim tak ka duhmi si sehlaw voikhatnak chimnak na vun ka pek caah khan kaa lawm ti kha ka vun nolh ṭhan i kan pi Daw Aung San Suu Kyi nih cun hitihin in ram dothlennak kongah ramkhel kongah a chimmi ka uar ngaimi um i mi zapi nih kanmah tein thlen khawhnak thazaang power kan ngei ko ti hi i hngal dih hna sehlaw ti ka duh bik ee tiah a chim. I a siaherh bikmi ka siaherh bikmi cu cu si ti tuni a kan ram kan Kawlram kan dirhmun kan zoh tikah mipi tiah timi hi ralkap a ṭuanmi zong an si hlei lo, Laitlang a ummi zong khi an si hlei fawn lo. Mipi a ti tikah kan ram i a chuakmi paohpaoh mipi cu kan si. Ho hlei rih awk zong um lo. Ho hlei kha nang mipi na si deuh, na ṭuan ding deuh a si tiah va ti ding zong khi a um hlei lo. Khoika hmun ka um paoh ah mipi ka si ve. Cucu mipi ka sinak in hi kan dothlennak ah thazaang pakhat a ngei vemi ka si ti kha tuni kan i hngalh a herh ngaingai tiah Kei zong ka vun ruat ngai. Ramdang kan um si zong khika hmun kan um si zongah zei dirhmun kan dir paoh ah kan miphun sinak, kan ram nih a kan hrinmi sinak kha a tlau hlei ding a si lo i cucaah cun kan phaknak hmun cio paoh in mipi dirhmun ah dir i zeidah santlaihnak ka ngeih ve hnga? Ka ram caah hin Ka thil ti khawhnak kha zei tel dah um ve hnga ti ruahchannak te he thazaang vun chuah cio ko hna sih ti kha vun chim le vun in sawm kan duh hna. Cun hika hin Bill Clinton nih a chimmi ka uar ngaimi cu ramchungmi kan lung aa rual ahcun ee ti remh khawh lomi palhnak timi hi um lo ee a ti. Hi tuni kan ram dirhmun kan zoh tik hin cucu dirhmun cu kan phan. Kan lung kan i rual a herh. Kan lung kan i rual i mipi kan lung kan i rual kan ṭanpi si ahcun a palh tiah kan timi phung hi remh khawh lo dingmi a um hrimhrim lo. A remhtu ding ahcun kan zapi te hi kan si. Ho hlei rian a si lo i hohmanh ṭuanvo pekmi an um hlei lo kan zapi te hi kan ram remhnak ding caah thlennak ding caah thazaang a chuahtu ding cu kanmah ṭhiamṭhiam hi kan si. Mah belte lungrual lonak i kan kal sual a si si ahcun remh khawh a si dingmi palhnak kha remh khawh lo dingmi thil ngan a chuah khawh dingmi dirhmun zong a si fawn. Cucu Pathian nih a kan tuahpiakmi chungin anih cu zeizong tuah khotu a si caah a bia khat in thlennak cu si kho men. A duh ahcun a tuah khawh sihmanhsehlaw minung vawlei ah kan um rih caah kan lung i rual a hau, kan ṭanṭi a hau. Kan ram caah hin zeidah kei hi mi ṭhahnem santlaihnak ka ngeih ve hnga ti kha lungrualnak, i theihthiamnak le ṭanṭinak te he thazaang vun chuah dingin vun sawm le thazaang pek kan vun duh hna. Atu hrawng i ka lung ah vun chuak ngaimi kannih cu ramleng kan um caah ramleng dirhmun zong a si kho men. Keimah nih tu hrawng ka lung he chuak ngaimi le kan ram dothlennak kong he ka vun pehtlaihter ngaimi pakhat kan si dih men lai lo nain keimah nih hei hmuh ning khi si. Tu hrawng ka lung he chuak ngaimi pakhat cu Chin miphun kan phaknak paoh ah hin midang nih khoika ram in dah na rat i zei miphun dah na si tiah an kan ti ahcun Pathian nih a kan pekmi kan ram, kan miphun sinak, miphun tling, holh, ca, a zei le zong te a tlingtu kan si, a tlingmi a ngeitu kan sinak kha i uangthlar ngai in Chin miphun ka si kan ti. Chinram in rami kan si kan vun ti. Kan i uangthlar ngai, cucu Pathian nih a kan pekmi ram a si. Cucu ramdang sinah kan vun chim i kan i hmaihngalpi ngaimi kan ram Pathian nih Chin tiah a kan pek vemi ram a sinak te kha si. Sihmanhsehlaw kan kaltak ciami kan ram nih atu ah a ngan a fah i harnak a ton i luatnak hmuh a duh tikah hin ramdang a ummi kha luatnak ka duh i bawmh ka herh i na ka tanpi a hau tiah a vun ti caan lio te ah hin kan kaa cun ai tiah kan ti lo nain a si pah rua tiah ka ruahmi cu kan nunnak in kan tuahsernak in a si lo bantukin kan um pah cang rua tiah ka ruah. I a si lo bantuk um zong ngah fawn lo i kan i umter zong ah a ngah fawn lo i zei ruangah ti cun kan sinak kha man a thlau khawh a si lo i kan kalnak phun kan hal ahcun Chin kan ti peng ko lai caah atu ah kan ram ah luatnak a duh nunnak a liam harnak phunphun kan ton lio ah Ka fale Chinmi tiah kan ti tikah hin i theihter lo, a ngah fawn lo i kan si lo ti kha a ngah fawn lomi dirhmun ah kan um tiah ka ruah. Cucaah cun lungrual bu tein pakhat le pakhat thazaang i pek thiam bu tein pakhat le pakhat i siaherh bu tein pakhat le pakhat biaṭha i chimpiak bu le pakhat le pakhat na tha chia hlah ti thazaang i pek bu tein kan ram caah hin kanmah le kan si khawh tawk tein vun tang rih ko hna usih. Nikhua caan a sau tikah minung cu lungdongh hmangmi kan si, thachiat hmangmi kan si. Sihmanhsehlaw khakha kan thachiatnak le kan lungdonghnak kha lungrual lonak ah kan hman sual a si ahcun a tlawmtemi miphun, a der ngaimi miphun hi i ṭhek dih khawh kan si. Sihmanhsehlaw a tlawm ngaimi zong kha kan lung kan i rual si ahcun mi ṭhawngpi a chuak khomi kan si ko ti kha a voikhatnak kan biadonghnak a vun chim ka duhmi siseh law tampi ka lawm. Hello, hello. Eh, ka aw ra cang maw? Eh, ka aw kha, ka aw tlau caan ah khan cu sound system era pah lengmang lengmang khun kha rak ready pah ve tawn te law ka aw tlau ahcun van cover pah ding khan. Siseh, kan Salai Van Bawi sinah kan kal hna lai. Anih hi a caan pek bak in ram chungah a zeitin dah si tiah thawngpang a thei bakmi ramkip a hmunkip a tlawngmi a si i tuzan zong hi tampi bia kan ruah lai zeidah a cang zeitin dah si update ṭhaṭha zong a kan pek lai i amah sarim ningin chim awk a ṭhami a timi bia chim dingin Van Bawi sinah caan ka vun pek. Sau deuh in caan nan lak zong ah khan a poi lo mu. Tuzing he nan thachia pa hna rua ka te. Le se zei paoh he tu lio kan dirhmun ni cu a lam kip in thil a kal le a zei kan tawn mi paoh kha cohlan awk ka ruah ko le kei nih cun Pathian a ṭha bik khua kan kham piak kan kalpi tiin ka ruat zei paoh kha le Pu Cung zong atu ah a van chim cang ko e ram caah si ram caah a si khawh tawk e tu tiang ah lungdong lo a ṭuanmi tampi kan ralkap zong an um cu ve bantukin a dang leng i a ṭuan khom tete zakatila kan pu le an si ah cun atu kan host hna seh kan singer nan si ah ram ca ka si khawh tawk in kan ṭuan cio kan ti ve ko hna la cu le atu lio kan dirhmun ah mipi tampi zong a lungdong min an um ko men la lungdong ding ka ruat lo. Hi bantuk caan ah biatak tein ram ca dir ngammi, ṭuan ngammi, a lungkhongmi, kan ral biatak te a do ngammi le kan ral do kan ral donak dingah caan a pe khomi le a lang a muisam a lang khomi he keimah le kam in cun dothlennak taktak ah ai telmi mipi lei zong siseh keimah ka lungput zong kha ka ruan seh. Le tulio kan dirhmun cu mipi nih an thei i tei kan duh ko ahcun kan ṭuan hau. Tei kan duh lo sile ṭuan lo a hau. Le kan i thawk cangmi si le kan kalpi cangmi a si ko caah khan zeitindah kan tei khawh lai? Kan ral nih hi an i timh an i timh bikmi cu zeitik ah dah an lungdong lai, zeitik dah kan tei hna lai ti kha si. Cu ve bantukin kanmah nih zeitik ah dah an lungdong lai, zeitik dah kan tei ve hna lai timi kha kan i tim ve mi si. Khakha ral le ral karlak i thil a cang tawnmi kha si ko le. Ral le ral karlak lawng si loin like minung kan nunnak ah a cang tawnmi kha si ko i kan tei khawhnak ding tu ah khan lungsau tein rian ṭuanṭi hna usih, kalṭi hna usih timi kha keimah le kam in mipi sinah van langhter le chim dong ka duhmi si. Le kei cu kan ralkap pakhat nih lawng an tan zong ah khin ka lung dong hlei la lo. Ruang cu kan ralkap pawl ka kal le keimah nih tampi cheukhat ka va ton hna. Kan ralkap tampi he kan i tong. Hruaitu tampi he zong an cawlcang nan sining. Caan an ngei bak lo. Caan an ngei lo bu bak in zeikatela caan ngei lo ti tikah zeidang lei khi si lo i atu lio kan buai ning ah zeitindah kan ram kan venhim lai tiin a kengkip lo bak in kan ralbawi pawl kan ralkap pawl an cawl thi le thi nu le nun tiin cheukhat le bang cu hmaiphiah caan hman nei lo mi khi an tlawm. Biate chim ahcun an buai tuk nak ah khin Le keimah lila ka va kal i ka hmuhmi le ka tawnmi ka si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun hin tluk i harnak tuar bu i kan ram caah tiin kan ralkap hmanh an lungdong hlan a dong hlan deuh ah mipi le kan lungdong hin cu za ka ti la. Nan a timmi chungah siseh tahchun ah van lak ahcun Baibal chungah kan hmuh bantukin a tlai kho lomi thingkung Jesuh nih chia sermi lai theikung bantuk khi kan lo rua ka te or lai dum chungah rian rian ngeitu nih a dum rian pek hna i a kal tak hna i a tun tikah theipi ṭawk awk ngei lomi phun khi ti. Mah ram si ko mi hmanh ah sersiam huam lomi mah ram mah umnak ding le mah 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 inn le khua hmanh ah sersiam lo a si sersiam huam lomi kan si ahkhan cun kan kan zunmi le kan tawnmi cu a donghnak cu Pathian kha zei paoh si ko le Pathian tu nih a ṭha bik in maw a chia bik in thil a kan kalpi te lai ti cu ka fiang lo. Pathian timhtuahmi ahohmanh nih kan thei lo le atu lio kan dirhmun ah hin tluk zakate kan ral in a kan naih a kan nam cang lio ah mipi kan si ah ralkap kan si ah zakate la lungdong a lungdong mi cheu cun nan um cu le mipi lei nan si ah ralkap nan si ah zakate la atu lio cu piat piat tatan bia ka chim ca ti le a hau cang le piat tein ka chim ko le zeitin dah a lungdongmi zong nih kan i tim lawlaw cangmi a dong tiang kalpi loin lam lai ah te lai Egypt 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 ram in Israel miphun an chuah i khi a lam a lam a dong a lungdong cheukhat lampi an thi bantukin kha zeitindah kan lung Saupi in kan ruah lai Kanaan ram kan phan khawh lai timi kha kanmah zong nih Pathian bochan bu in kan kalpi a ṭha ko lo ma ka hei ka hei timi ka si. Le a ṭhat ah a si khawh ah khin cun mipi le zong nan lung hin sau ko seh law hmunkhat tu in ram le miphun caah a dong tiang kalṭi hna usih. Pathian nih a kan pekmi kan ram si, a kan pekmi kan ram caah hmanh kan ṭuan fawn bu ahcun zei ka ti la Khi Pathian nih a duh lo ca maw si timi cu ka thei lo nain minung nih ram le miphun caah mah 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 umnak te le hmunhma hman zei ka ti la kan sersiam fawn lo ahcun minung cazin zong ah kan tling hna hme maw ti khi kem le kam ka ruahmi a si. Le caan sau deuh van la ko selaw atu lio kan dirhmun ah khakha cu atu Pu Cung a chim bantuk in khan khi lancung phun in khin hei hei kal rih ko sehla atu lio kan dirhmun ah mipi lei zong nan palnak tampi um ralkap lei zong nan palnak tampi um le ram le miphun caah ka bia hi keimah lila nih ka kat ṭhan te lai i ka phawt san te lai ka page ah The Chinland Information page ah ram ca rian kan ṭuan kan te mipi ca rian kan ṭuan kan te zei ruang wan khom wan bazat kal nan duh lo kan pu le zong nih thei u law ho nan si poah ram ca rian kan pe kan pe si lo ma ya wan khom wan bazat wan an kan kal duh lo zeidah kan pek chan Cheukhat nih na thawh. Honda kan cawm la an ti. An cawmtu hna hi mipi nan ruahmi la Pathian si a kan cawmtu hi dothlennak kan tuah kan tu tiang. Teinak kan petu sungla kan pektu zong Pathian si lai ding ka ruah. Le kanmah hmanh kan lung a rawl kho lo i kanmah hmanh pakhat ah kan kal kho lo zeitin kan ral kan tei la. Cun dothlennak kan tuah nan ti lo maw hruaitu pawl? Zia dothlennak nan tuah cu dothlennak cu zeidah a si? Revolution sullam zeidah a si? For free shit si. Sal kan umnak chung in luatter kha si. Cu kan tuah khawhnak ding ah kan lung a rual hau cu. Zei ruang dah tu tiang ah kan lung a rual duh lo? Zei ruang dah One Khong One Army cu kan kalpi duh lo? One Khong One Army kan sila Honda kan cawm an te. CNA nih a kan cawm an cawm kho lam nan ti. CNA cu an cawm bil ṭung hna lo. Tangka le kam ah mipi nih an cawmmi hna an si. Nan lung aa rual lo ahcun ram thumnak ummi an si ah ram chung ummi an si ah one budget one army one command an kal lo ahcun ti kha si cang. Nanmah ca dah dothlennak run tuah mipi ca timi cu a fiang ngai cang. CNA an ṭhawng hlei ka ti nak si lo. Ya CNA phone an duh lo. Harnak taktak tawn kan duh lo. Ralkap dihlak nan si lo. CDF dihlak nan si lo. Hruaitu nan si. Na lungkhong. Hruaitu dihlak zong nan si fawn lo. Hruaitu hruaitu ti tikah ramchung in hruaitu nan um i ramleng ah hruaitu nan um. Jawan pasat wan army nan kal duh lo. Biaten bia ka chim cang, a caan phan cang. We fight for freedom. Kanmah luatnak ding caah thil eh, sorry, freedom caah luatnak ding caah kan kal kan vei. Zei si poah ah atu lio kan dirhmun ah lungdong ding kan si lo a hmaan. Nain zeitluk kan i zuam zongah Pathian zong ka tong bal la lo ka ti atu lio kan dirhmun ah hin cu hruaitu. Jawan bazawan khoman wan America kan tu a ruang kha ṭha tein a phi chuah in kan kalpi a hau cang ka ruah. Kan ral le kan tei ruangah kan ralkap hna kan mawhchiat hna lo. Kan sining tein a kan teimi si. Kan sining tein ti tikah kan ṭhawn lo caah si lo. Kan ṭhawn ko bu in kan ṭhawnnak thazaang kha pakhat ah kan hmang ṭi duh lo. Kan dirhmun a tlai kho lo thei thei kong he kan Jesuh nih a zakatela vawlei cung a len lio i a rat lio i kan Pathian nih a zakatela chiatser mi thingkung bantuk khi atu le ummi kan tam tuk. A ruang cu black kan tam tuk. Ṭha tein ram caah kan ṭuan ah ṭuan lo hna usila campam in kan kalpi. Nizan ah Ngun Cung Lian, Ngun Cung le Doctor Ngun Cung Lian a min fak ko kala nan ning hngal tuk a rak ti tawn mi ka sa ko. Piateng ka chapi piat tan bia kalpi ka duh. Khi mi nih ka uar hna ti phun bia chim zong ka si phun lo le zakatela a ṭial mi hna kha capo in dothlenak nan tuah timi kha li chim lo tein cu a chimmi bia chungah khan lak awk tampi a um rih. Capo dothlenak tuahmi hna kan lo. Ya, one comment one army one as a kan kal duh lo a ruang na man nih mi hruaitu nih nan theih ko lai. Chungkhar biaruah i ruah cang hna usih tu lio kan dirhmun ah cun zeihmanh thup i thup awk a ṭha ti lo. Mipi an tuar tuk cang, i le lo kang tuk cang. Kan cal ti an cal ti lo. Tam tuk ka mi ka va hmuh hna, ka va ton hna. Kan rak hna ka soisel hna lo, nan ṭhawng lo, nan cak lo ti lo, nan ṭhawng tuk ko. Nine one in nan um tu lo. Khatiang lung kha si rih seh law, mipi le zong kha nan lungdong hlah seh law. Ṭha siseh, ṭha tuk kan i lawm. E kan hlasak fungkhat te hla kan van tenh ta lai i cu dih in cun update le biachimnak lei kan rak kal ṭhan lai. Kan naunu Mang Khun nih hla rak kan sak piak lai i hlasa ding in Mang Khun kan in sawm. Hello, hello. Ka aura maw? Eh. Sorry. Ka cungdai rial ti bang nang dawtnak zungthlum cu ka caah dong loin hmun ko seh. Kan ti lio ah khan maw na semnak na pa nih kan khen hna maw thihnak kan i tlai nawl hawi lai. Maw nan nem nang lei i Luchin tluang va tlawn le lamcho sang kai lai cu kai nawl kho bal lai lo na rak ti lio ah khan chuahsempi farcan keimah zong nih hmailei ah dam tein tawn nak um seh kan rak ti. Maw nunnem nang ngei i chawl hno bang awi lai hi nang lo in ram ṭuan lai lungkai nawl khawh lo cu i lawng ning cu ka thin i tintling cung par in. Sunghno na nu le maw na semnak na pa nih kan khen hna maw zei hngal loin hlan i dawtnak bianem kaa khat na chimmi cu ka caah thih ṭian bang chiatserh na rak ti. Maw nunnem nang ngei i chawi hlo bang awi lai hi nang lo in ram ṭuan lai lungkai nawl khawh lo cu i lawng ning cu ka thin i tingtling cung par in. Maw nunnem nang ngei i chawl lo bang awi lai hi nang lo in ram ṭuan lai lungkai nawl khawh lo cu i lawng ning cu ka thin i tingtling cung par in. Tha tuk si kan i lawm. Ka hin a kan u le hi an lunglen nak ah tha thi zong an an mit an au kho ha lo mi vun lo e. Second zun hlasak a thiam bak mi second nau nu he a hla request te a duh mi na num zong ah khan comment zong in a rak tial kho a si cun kanmah pumpak zong kha rak pehtlai kho a si mu. Siseh law update ka hin update tlawmpal te kan rak ngei mi um rua. Atu tiang hi update an kan pek rih lo bia maw si maw silole update um lo rih bia maw si cu kan hngal lo. Zan fatin te tlang kan au ah hmai bik ah kut a sam lengmang tu phaisa CNA caah tiah phaisa a kua lengmang tu kan u Sanzi nih dollar 50 lunglawmhnak zapei vun peng tau seh. Kan i lawm tuk hringhran. Zan fatin te bak pel lo tein CNA caah tiah chawva in thazaang rak chuahtu kan u Sanzi na cung kan i lawm. Pathian nih le zan thluachuahnak in pe ko seh. A dang update te zong hika hin a voi hnihnak biachimnak kan kal kar ah rak lut thluahmah ko le ti zumhnak kan ngei. Zan fatin dollar 1000 kan i target mi ah atu zan hi dollar 50 lawng kan hmuh rih i mipi nan siarem lai ka zum lo. Dollar 50 lawng vun kirter ding cu. Cupin ah hika hin nan lungduh zong in a kei kha host ka rak tuan thiam la lo. Anmah nih an i timhmi biachim ding an duhmi te ti dah lo kha cu question kha kan theih deuh ve lo caah khan nan theih duhmi hi deuh hi rak kan chim piak tawn hna seh ti nan duhmi um ahcun comment ah tial khawh peng a si. Kan rak hal piak hna lai ti kha hika hmun zong in chim kan duh hna. Siseh, dot hnihnak lei ah kan vun kal lai i Pu Cung sinah caan kan pek lai. Pu Cung nih a siarem ning in caan lak in bia kan ruahnak cang si lai. Ka lawm. Voi hnihnak zong caan ka vun hmuh ṭhan caah khan ka lawm. E mi hmai biachim he thiammi ca hmanh ah har thiam lomi ca cun har bak chinchin khi si. Mipi nih ngaih nuam deuh lo ti bantuk nan siarem deuh lomi te hna kan chim sual a si ahcun vun kan ngaithiam te ti kha hmaisa zong ah bia vun i denh ta ka duh e. Kan chim thiam lo chinchap ah kan chim sualmi kha tampi um kho men mi si. Ruah zia kan thiam te ti kha vun chim ka duh e. Um, Chin miphun kan chuahkehnak he tuanbia nih a kan chimh ning le tuanbia nih a ṭial ning ahcun um, Kawlram in Laitlang ah an rak kai ti si. Cucu an rak kainak a ruang tampi lakah tuanbia nih a langhtermi ahcun Kawl pawl nih an hrem tuk hna ma kha hremnak phunphun an pek hna tikah khan an celh ti lo. Chinram hin umhmun an rak kawl i mah khakha Pathian nih ram a pek a kan pek i atu Chinram kan ti lengmang mi hi kan pu le kan pa nih chan zeizat lam si hnga mu mah lio an rak tlakmi si Pathian nih rak pekmi hna si. Cucu an rak Kawl rawn an rak um ko nain zei ruang dah tlangtung an rak kai hnga timi a ruang tampi lakah hremnak a fah tuk tikah an celh lo eh. Cu an hung kai i tlangcung ah ram an hmu, khua an hmu. Cucu an kaltakmi miphun nih an kawlpiakmi hna ram zong a si lo. Pathian nih a pekmi hna, a kan pekmi ram a si. Cucu lungdai ten umnak ding caah Pathian nih timhtuah piakmi ram chungah kan um tiah kan i ruah. Sihmanhsehlaw tuni kan dirhmun kan zoh tikah hin cu bantuk cu kan si ṭhan. Kanmah ram tiah in kan hrem tuk tiah kan celh lo tiah an rak kal takmi nih khan a lang patlang in kan uk ṭhan in kan uk ṭhan hoi ko. Anmah nih khika khan va um u tiin kan kawl piak mi zong si lo. Khika khin khua va sau tiin kan ti piak mi zong si lo, kan sersiam piak mi zong si lo. Kanmah te kan kawl kan kawl Pathian nih thluachuah kan pek i ram te kan i ngeihmi khua le ram ah khua kan saknak hmun ah hin atu hi an kut tang ah chiah ṭhan. Kanmah he cungnung bik kan si, kanmah he kan ram ah cun a ti kho bik kan si ti hngalhter in kan duh i cu kan ram cia cia atu he fahnak phunphun, ngaihchiatnak phunphun, innkanghnak phunphun, nunnak a liamnak phunphun tuhin kan pek cuahmah ko. Cucu vun ruah ṭhan tikah hin ramdang ah kan um nain upat hnu deuh ah ramdang a kalmi cu kan khua vialte kan hngalh dih, kan ram vialte kan hngalh dih, kan inn vialte kan hngalh dih. Kan mitthlam hei cuan tikah khin ruah lo awk khi ṭha lo, ngaihchiat lo awk zong ṭha fawn lo, chungkhat a ngeimi lawngte, chungkhat he khuasa ciomi lawngte kan si. Mah dirhmun kan si tikah ziah Pathian nih ram a kan pek cangmi, kanmah le kan ram te um cang komi cu zei ruang dah nawl cu kan ngeih hnga tiah vun ruah ṭhan tikah hin lungfah lo awk khi ṭha lo. A hlan ahcun an rak hrem tuk hna, an celh lo, an tli. Kan pu kan pa hna kha. Nain atu ahcun Chinmi pawl he kan hrem hna lai, an tli lai ti kan ruah, kan tli ti lo. Pathian a ṭha tuk ee. Atu cu thazaang kan ngei ve cang. A hlan bantuk khan i ruah cu dawi i tli ding phun kha kan si ti lo. Tu cu Pathian nih zeizong vialte caan a ngeih i cucu caan chungah cu atu hi a caan a za ko tiah Pathian nih a hmuh cangmi caan ah kan um tiah ka ruah. Cu ka ruahnak a ruang cu a luan ciami kum 20 hrawng ah khan atu bantuk dothlennak rak chuak sehlaw miphun hi kan i sersiam manh lai lo ee. Nihin ni kan dirhmun zong kan phan manh hrimhrim lai lo. Kan phan kho lai lo. A ruang cu thazaang kan rak ngei rih lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah a kan pek i ram thumnak ah Chin miphun vialte hi a zatawk chiah ko cang hna i a zatawk thluachuah an hmuh ko cang i atu hi cu hi bantuk dothlennak a chuah zong ah anmah te an dir kho cang lai ti a hngalh caah kho Bawipa nih atu caan rem atu caan te hi a chiah lai tiah keimah cun ka ruah ko. Pathian khuakhan cu kan hngal kho dih lo nain sihmanhsehlaw Pathian cu caan vialte uktu a si caah zeizong te a ngeitu a si caah atu hi a caan a rem bik ko. Anmah tein an dir khawhnak, anmah tein an cawlcangh khawhnak, an kut ke in samh khawhnak hmunhma le dirhmun a si ko cang tiah caan rem bik a si tiah keimah nih cun ka ruah. Kan tha chiat hna hlah usih. A ṭuantu an um, a petu nih pek he, a chimtu nih chim he, mah le hmuh ning hmuh ning khi tikah hmuh ning a ṭha lomi si loin hmuh ning teinak a simi hmuh ning ṭha khan in hmunkhat te tu ah kal le lungrual tein kan ram ca kanmah le kan si khawh tawk te kan pahrang cio kha chuah em ṭanṭi ding thazaang chuah cio ding khan kan vun sawm hna. Hika han catial thiam pa mah Taiwan timi pa nih cun hitihin a chim: Ram a daw taktakmi nih cun ee a zungzal in a ram a ṭanpi te. Asinain acozah tu cu te ṭanpi awk a tlak caan lawng ah a ṭanpi ee te. Atu ling hi cozah tiah kan timi hna ṭanpi awk a tlak lo lio caan te si. Sihmanhsehlaw na ram cu na dawt bik a herh lio caan te si tu. Kan cozah ṭanpi awk a tlak lo lio te si. Sihmanhsehlaw kan ram cu dawt bik a herh lio caan te si fawn. Cucaah cun kan umnak hmun cio in Zeitluk in dah kan ram kan dawt ti hi a kan langhter cio ding hi biapi ngai. Cozah cu ṭan ṭanpi caan a um i ṭanpi lo caan a um. Sihmanhsehlaw atu ni kan Kawlram i cozah kan ṭuan tiah a timi hna hi ṭanpi caan a si lo. Kan ram tu hi zeitluk in dah kan dawt ti langhter caan a si. Kan ram tu nih zeitluk in dah luatnak a hmuh lai ti hi kan i lungrual caan a si. Hmunkhat te kan kalṭi caan a si. E catial thiam pa nih cun miphun tampi nih ton tikah te nan holh aa dang, nan nunphung aa dang, nan sining aa dang. Mah kha vialte aa dang taktak mi minung hna kha te nan i dannak cio kha hmunkhat ah nan fonh tikah te kei cu midang ka si, kei cu holh dang ka si, nunphung dang ka si tiah na ti ahcun mah kha mibu kha tuan tein nan i ṭhek lai ai ti. Sihmanhsehlaw na dan naa dannak kha na holh aa dangmi kha hmunkhat in na ratpi tikah na thiam ning kha hmunkhat in na ratpi tikah a ti. Cucu na umnak bu chungah na thiammi kha na rak fonh a si ahcun ee ti. Cucu bu cu nangmah thawng a thawng lai hmai ah kal kho lai ti. Kan i dannak hi ṭheknak he kan hman si ahcun kan i ṭhen dih lai ee. Kan i dannak kan thiam cio hmunkhat ah kan fonh si ahcun hmai ah a kal kho ding kan si lai. Cucaah cun zeidang vialte nakin kan lung kan i rual a hau. Pakhat le pakhat hi kan chanbaunak i chimh i kan tlamtlin lonak tete kha i chimh i hmai ah kal ṭi ding. Lungrualnak he teinak ngan bik a si. Pathian nih zeizong vialte a kut mi teinak cu amah ta a si. Sihmanhsehlaw minung nih lungrualnak kan tuah khawhmi chungah kan lung kan i rual duh lo ahcun hmunkhat ah kan kal ṭi duh lo a si si ahcun kanmah le kan si khawh tawk kan ṭhawn hnga ding, kan tuah khawh hnga ding, kan thil ti khawhnak le kan thazaang nih phak awk hnga ding kha phan kho lo in aa tuah khomi kan si ve. Cu kan i dannak cio kan fonh duh lo ahcun kan i dannak nih khan hmunkhat ummi kha kan phek dih lai. Kan i dannak tu kha a thiam lomi pa nih pakhat pa nih ka thiammi thiam lo cun cucu ka thiammi cu pek ding. Kei ka thiam lomi midang nih an thiam ahcun cu hmunkhat ah fonh in kalpi ding tu kha tulim tuling kan ram nih a herh bikmi a si. Cu ve bantukin kan ram chung kan um ti lo si zongah kan ṭuan khawhmi tampi um ve rih. Chimrel khawhmi tampi um ve rih. Pekchanh khawhmi tampi a um ve rih. Cute tu cu lungrualnak a hmang ti ko hna seh. Minung cu a tlamtling mi kan um lo. Tlamtlin lonak kan i hmuh thamtham ahcun zan khuadei chun nitlak chim ding bak si. Sihmanhsehlaw tu cu a tlamtling lomi pa kong chim caan si loin kan ram dawt caan a si. Lungrual te tu in kal caan a si lai. Tik le teinak kan hmuh lai ti kha a kan ruah bik lio caan a si ding a si ko. A lungdongmi um phung a si, minung kan si, vawlei a si ca. Sihmanhsehlaw kan lungdonghnak kha hnulei kirnak kan hman si cun hmasa bik ah a sung a petu ding kan si lai. Kan lungdonghnak kha hnulei kirnak si lo hmailei kalnak ding ca tu ah ṭhawnnak ca tu kan hmang ko hna seh ti kha a voi hnihnak a vun chim ka duhmi si seh law caan tam nawn ka vun lak tam ka lawm. Kan i lawm. Bia an chim dih khan kutbengh hei ti hlasak dih in kutbengh hei ti bantuk tong kha rak kan bawm pah u law thazaang i peknak a si i lawmhpi nak kha si le siseh kan i lawm pacung pacung na kan chimmi a ṭha. Lungrualnak a tang in tampi lungrualnak le he pehtlai in tampi bia nan kan ruah i kan i lawm taktak. Kan Salai Van Bawi sinah ka vun kal lai ka ti natein tlangval pawl nih Mangkhun a zun hlasak kha kan vuai deuh lo an ti i Mangkhun kha zun hla fungkhat tein rak kan tenh piak ta seh an ka ti le na vun i ready hnga maw? Mangkhun nih zun hla fungkhat tein a kan tenh piak lai cu dih cun a hika hin Van Bawi sinah kan rak kal hna lai. Mangkhun hlasa ding in kan in sawm. Chikkhat te maw? Ka van i ready deuh deuh lo le. Oh, ucincin chikkhat tein ka song check hi ka van kuat ta la le zaangfahnak tein van ka theithiam rih u law. Law law siseh kan hngah pah ko lai van i tim pah ko. Calo ahcun host tuan hi host si kan u le num lo caan ah hiti hin cover pah lengmang hi hau e. Ke zong ka thiam tuk ve lo e hlasak kan auh piak an kan ti caan i ka vun auh piak hna lo khan cun Chinlung media zong khan zoh ti duh sual lo ti zong kha phan um pah e. Atu zan hi update kan ngei bak lo. Sanzi, U Sanzi kan u nu, U Sanzi dollar 50 lawng hi update kan ngeih mi a si i Salai Van Bawi zong hi tha chia sual lai ti ka phang ngai. Ani a kan telpi caan ah hin dollar 5000 cung cu kan update pengmi a si le atuzan hi an tha chia hnga maw zeidan lawng hnga kan pek lawng ah na lawm i pek lo zeidan lawng hnga tiah an kan test nak maw si hnga thei hlah lungsau te vun hnga ri ko sih siseh law mang khun zong kha vun ready cang ko rua tiah ka ruah e hla vun ngai ta hna si law. Siseh, a poi lo timi hla ka rak sa lai. Zan mang chia hlah maw a si ka ti Khuaruah lo khuachim ruang thlaṭuan in tum leng dang a pom cang ti hnga maw? Ka hniang kha leng dang ṭang pom ne ah a poi lo dawtmi vung liam ko law. Nang hnu ah arbang in vai ko ning chuahchan ngei lo tin phai hmanh hna seh nang co chan a i lungsa ko ning Kan hngak e a har hringhran ka ti. Ni ni a liam thla ni a liam chin. Kan hiang he co lai nak mithiam kha tla bang in an cat dih ko ne mu. A poi lo dawtmi vung liam ko law nang hnu ah arbang in vai ko ning chuahchan ngei lo ding phai hmanh hna seh nang co chan a i lungsa ko ning. Dawt aw zeiti awk ṭha ti lo ka caah lungsia herh ti hlah mu nangmah le keimah i co can ah Kan fale tu i tong te hna seh. A poi lo dawtmi vung liam ko law. Nang hnu ah arbang in vai ko ning. Chuahchan ngei lo tin phai hmanh hna seh. Nang co cang a i lungsa ko ning. Ka lawm. Tha tuk kan i lawm bak. Zun hla hi aa tlak taktak si kan no nu hi mah hla te cu aa tlak khun in ka thei keimah zong nih ngai ka cim lo taktak. Kan i lawm zeikhom siah khun khun zong. Hlasa hi kan u le host an i manh lo caan ahcun amah deuh lawng te hi ka auh ve i ruazia rak kan thiam u law host kan u le an um tik tu ah khan kan pahnih in kan si te lai i ruazia kan thiam u amah zong hi a ba bak lai na tein zeikhom siah kan unau tein ti te hin ṭhut lo nak cun tiah kan i zuam ṭulmal mi a si ko ca khan ruazia thiam nak tu he pakhat le pakhat thazaang i pe ko hna seh. E Salai Van Bawi sinah kan vun kal ṭhan lai. Salai Van Bawi nih a serem ningin caan lak in bia kan ruahnak si lai. Salai Van Bawi, na kut ah caan kan pek. A voi hnihnak ka van lang ṭhan tikah ka van ka caan a van phan ṭhan e. Tu lio kan dirhmun cu hum nih kan theimi si ko le ram ko lung si loin zakatela hmun kip ah kip ah program um lio seh. Le zakatela zeipaoh kha lungsau bu in le ṭhatnak hi kalpi khi a ṭha a hau lio dirhmun si caah atu lio ah zakatela kan dirhmun cu nan thei i mah kan dirhmun thei bu in ram ca siseh zakatela kan ralkap hna ca siseh miphun ca siseh biatak tein a dir ngam rimi le biatak tein thil a tuah ngammi a cawlcang rimi ramca tangka pe ngam rimi ramca dir ngammi a dir ngammi a dir ngam rimi family chungkhar le kan ralkap atu tiang ral do a do ngam rimi le atu tiang kan ralkap a hruai ngam rimi kan zakatela Ramca rian a ṭuanmi hi kei kei atu lio kupa cem in seh nan nih zeitindah nan hmuh ve lai ti ahcun ka thei lo e. Le atu lio mipi zong nih thei nan duh ko nan thei nan duhmi chungah khan tlawmpal van langhter chih ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan sung maw tiah cun sung lo. Withdraw in kan kal lio si. Balance kan si. An ta kan chut hna i kan ta kan kan chut mi hna kan chut ṭhan ve. Final final kan phan rih lo. Le final tiang aa zuam mi le final phan kho ding in o teinak hmu kho ding in ram ca siseh chungkhar ca siseh zei poah ah a dirkami minung le chungkhar khi kei nih cun Pathian sermi ahcun a tlamtlingmi si in ting ka ruat hna. Atu si lo i thil pakhat van tuah pakhat van tuahmi van sung van sungmi lungdong col lungdongmi ka zawtpi he ti phun beidongpi he ti phun Pathian nih tlamtling te kan ser ve ko mi ziah midang tuah kho mi tuah kho lo phun cu kan um hei timi tiang ka ruat lo in lungdong colmi kha vawlei mipi cung vawlei Chinmi chung ti lo vawlei cung ah mipi ah khan tampi kan um tawn. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah minung sinak in ca fawi lo lungdongnak ca tampi taksa in siseh thlarau siseh kan ram dirhmun he pehtlai in a lungdongmi tampi nan um. Na keimah nih thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian a ṭha bik khua kan khan piak ko lai tiin ka ruah i kan ralkap hna zong zakatila miphun ram caah rian kan ṭuan ko, ral kan do ko kan ti ahkhan cun zakatila kan tei khawhnak ding lam tu kha kan kawl ṭi a hau ding ka ruat. A kan kawl ṭi lo ah tuan deuh ka chim cang bantuk in khan kan kawl ṭi lo ah tuni te kan dir ahcun Pathian Pathian kan ti ko mela le Pathian atu lio kan dirhmun ah cun Chinmi chungah Satan Satan lung hma kan tling lo Pathian lung cu chim lo tein a kan sertu cu Pathian se hramthok le donghnak mah chungah second bo atu lio Satan pennak chungah kan kal kan ti la maw Satan duhnak chung in thil a kalmi khi kan lo le a kan sertu Pathian khi thei bu in lungrual tein kal i zeipaoh hmai fongṭi le kalṭi kha keimah lei in cun a ṭha ding ka ruah i kan hruaitu tampi zong atu ka chimmi bia kha ke ca lik chim lo voi dang zong a cian pah tawn ko le nang ka hmu thiam lo nak zong tampi um ko men la nain kan ram le kan miphun caah dothlennak kan tuah lo i kan caan le kan zeizong vialte pek in kan kal lo cangmi kha cu zeitindah kan tei khawh lai i lungdong lo zeitindah kan um khawh lai timi tu kha kan lungthin a thian hau si timi kha chim ka van duh. Kan pu le tampi CNA nan sia CDF nan sia zeikatala lungrual lo mipi lei nih soisel zo tong mi tampi nan um lai tiang ka ruah tu lio ah na atu lio caan i nan lungdong lomi kha zeikatala kei nih cun cheukhat kan upat hna le nan lung dong bak hlah seh timi kha keimah zong nih ca kan duh hna i kan ralkap zong ca kan duh hna. Hin do kan ral nih an duh bikmi si ko cu kan ral duh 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 bikmi atu Chinmi cheukhat nih kan tuah te cun kan ral duh bikmi kha kan ralkap chung zong nih kan tuahmi si le zohkong la tu lio kan dirhmun ah cheukhat nih cun kan ralkap hna thi nan soisel hna nan soisel mi hna chungah nan pal phu lo Ruang cu zeidang kha zei an si lo tinak kha si lo i one common one kan van sung tikah one one common one budget one army kan kal kho lo an kal kho lo ruangah khan zei ka ti la nan soisel mi ve mi se kha zawn na kha cun mipi lei zong nih Ka ti la. A mipi le zong ke nan pal ting ka ruat lo. Cun nan pal tu lo. Le mipi le zong nan chambau na cha um ve. Social social pa ko hna cawnpiak ko hna a dik a hman minung timi cu ram ca kan ṭuan ṭimi si ka kha kan pal caan ah a chim ngam mi la cawnpiak ngam mi khi dawtnak lungthin a ngei takmi khi kan si ko tiin ka ruat keimah le kam in cun le zei si poah ah tu lio kan dirhmun ah sikpan hau cakpan hau a dik ko nain nan rian kha zeidah si timi kha philh ve hlang la thlacam min thlacam ri ko lungdong lo tein khan Hi bantuk memei i nan lawn dong ah khan cun zakatela nan biakmi Pathian o an sertu hna Pathian nan zummi le nan pehtlaihmi kha zei ah sullam a ngei lai tiin ka ruat lo le zei si poah khan lungdong lo tein mipi lei zong nih a dong tiang ṭuanpi khawh i zuam u law kalpi khawh i zuam timi kha ca kan duhmi hna a si. Keimah hrimhrim zong ke cu atu lio ah online chungah au khong sawsawmi le khi a khong sawsawmi khi nang ka rel men la na tu lio ah karong karong ah ti tikah an ka nak tikah ka phan lo na an ka nak khan a hlat lo nak na zi pakhat maw minute 40 maw 30 te umnak ah ka kal ko ke cu zakfa le withdraw pa zuang ko pia ten sim cu mu kan nunnak Pathian ko da um ka te na ti mo ti cun ti ve ko minung ka se ti ka nei lo the fearless van ka se lo ke cu minung simi ni ti nei lo mi kan um lo hum han ni le chim ka duh mi cu Khe kan tawnmi chungah khi Pathian a ṭha bik khua kan khan piak lai timi tu kha Pathian zumbu kan kal le mipi le zong nan lung dong hlah seh. Atu dothlennak kan tuahmi zong a kan thawkpi tu Pathian si lai tiin ka ruat i a kan dongtertu zong Pathian si lai tiin ka ruat. A ruang cu amah nih a kan pekmi kan ram ca dothlennak kan tuahmi si. Amah nih a kan serpiakmi le kan tuahpiakmi. Le pastor zong ka si lo Pathian mi van chim tam tuk hi nan ti men la nan Pathian tel lo in a nih kan tuah khomi thil um lo. Le without God we can't do nothing kha kha sa Pathian tel lo zeihmanh kan tuah khomi um lo le lungdong lo tuk in Pathian bochan bu kal ko hna usih timi kha ca le nawl bak hi kan duh hna. Nan lungdong hrimhrim hlah seh mipi nan lungdong hrimhrim hlah seh. Pathian kan biakmi kan Pathian nih a za ti ahcun kan tei lo ding si ah kan tha dih te ko lai. Le amah Pathian hmanh kan tha te ko lai cun hna chuah mi Pathian si le amah bochan lo bu thil kan tuahmi kha cu a duh fun la lo. Le kan pu le tampi zong kha pastor zong ka sul ka si lo nain kanmah thazang zakatila kan kan bochan dih rua tiin ka ruah i tampi lei ahcun God is first zei poah ah and last si le Pathian bochan bu tu kha zei poah khi kalpi hna usila lungdong lo tu khi biapi ting ka ruah mi khi kemal kam mipi sinah van ca zong kan duh mi hna seh. Kan ralkap le zong nih atu ah kan ralkap lei an lungdong ma ti ahcun dong ning am hlah kan thok cang an ti kan thok le lo cang cu an te cheukhat le bang cu nan hmu hna lo se nan ni zotu hna khian lo te lai ke zak ta zotu khian lo a khamhmul zong a sau taktak men um cang a rak i daw tak mi zong kha khi zak te la a mui sam zong ai dang dih cang le kha an thinlung ai dang maw dang hla a muisam cu ai dang ramtang ah a sau tuk an umnak ah nain an thinlung a dang ma dang hlah for Chinland Chinland ca khan an thinlung a dang ma ti a dang lo. They are still the same ka ti ko la cu an khat peng cu hlam bantuk in khan cucaah kan ralkap nan ma hman an lungdong lom cu mipi khan nan lungdong nan lungdong hrimhrim la seh timi kha a dawt hinak ah chim ka van duh le van hol ka dum zong kha tu CDF le CNA kong ka chimmi zong ah zian nan phone tu lo timi ka thachiatnak ca ka chimmi si lo. Kan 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 ṭuan dingmi kan rian kan ṭuan lo. Ral nan tuk maw tiah cun tuk tuk e. Asinain kan tukmi dawt khatnak in dawt thum zeitidah kan phanh kho lai timi chungah one budget one command one army kan thlau cu. Atu tiang ah hruaitu tampi zong nan ṭial ka hmuh dih the Chin information nih zeitin nan ṭial? CNA nih mah kan cawm la a kan bawm kho la maw CC nih kan cawm kho lam te cu hlan te CNA nih an cawm bal hna lo CC nih an cawm bal hna lo adik ra tuk nan tuk ṭi a hmaan asinain kha kong hei pehtlai in mipi nih an cawmpi an cawmmi hna si Pathian Pathian mipi hmang hna an cawmmi hna si le a donghnak van chim ka duhmi cu kha kong zong ah khan zei ka ti la mipi nih an cawm thathau ko hna i tu zong ah cun mipi cawmnak an don CDF zong cun an um ko cu CNA zong cun an um ko cu le kha kha one percent le one comment ti kha kal a har a ol tuk mi si ol tuk mi ti tikah nan thinlung kha sa ko bawi ṭuan ka duh ti hlah. Kan mipi zawn ruang le mipi ca rian nan ṭuan, nanmah ca nan ṭuan lo timi kha a donghnak ah tawn chim ka van duh. Si ṭha tuk. Kan i lawm. Cun pakhat te ramchung lei thil sining kong he pehtlai in khan hal dan zong cu ka vun thiam la lo nain a cheukhat tam u nih cun atu hi ramchung lei hi cu zeitluk kan ralkap caah CDF caah si zong ah CNA caah si zong ah hi cu zat cu kan pek cu zat cu an thaw ti kha langhter awk a ṭha lo ma hihi cu aho paoh nih theihmi a si aho paoh himnak ding caah khan a langhter kha va si lo i ramchung in hin atu ah hmun tam deuh ahcun keihchiah hei ti bantuk pawl hi a hun si tikah hi bantuk kong he pehtlai in nang khual a tlawng bak mi na si. Kanmah Zophei lei he Falam lei he khoika hmun paoh khual a tlawng mi na si caah keih um keih a ummi a herhnak a herh hika zawn ah hin cun a herh ko keih nih hin zei keih um ca hi vial hi ṭhatnak kan hmu hei ti bantuk mu asinatein keih a hngakmi zong nih keih kan tuah tik zong hi cu deuh in timi na ruahnak te khi nangmah na ruahnak te khi khual na tlawnnak ah na hmuh ning he pehtlai in cun ramchung ah keih nih zei bantuk keih um ruang zong ah ralkap hi vialte hi ṭhathnemnak zeitindah a pek ti na hmuh ning kha chimpiak ding tein khan kan sawm. Siseh, na question chungah khan ka theih khawh tuk le ka hmuh khawh tuk kha lehnak ka van in tuah hna lai. Ka cu mi pakhat nih for ruangah le kan pu le maw a dangdang nih for ruangah bia chimmi ka si lo. Keimah nih ka hmuhmi le ka tonmi kha ka chim takmi si. Le khi na ka hal ning tein khan thil sining kha ka chim ko lai. Le kei cu a her caah an sermi si, an tuahmi si. A her lo caan tuahmi si lo. Cu a hermi cu zeidah a si ti ahcun mah kei a umnak a ruang cu kei luh khi zakatela mipi himnak ding caah khi luh le chuah khi mipi himnak ding caah kei khi an sermi si ko eh. Le cheukhat atu lio ah kei kong ah hin complain tete hi a tam pa i online chung a chim zong nan tam media cheukhat zong nih nan hol in nan chim. Hin kong ah hin kei cu a tak te ko ning law kan ralkap hna nih khi an puli nawl pek hna seh chim hna seh law an lungfak bak la. Tak ko ahcun nai khi a min cu ka zakatela a khua min ka chim chi la lo. Kan ralkap kan ralkap hna an umnak kei hna do du pawn motor hna nan tai piak hna le nan du pawn nan ti nan vei hna cu zurit bu hei ti nan motor hei ve he li chim lo tein mipi ca rian ṭuanmi kan si ti khan thei i zeiti poah ah an ngam tuk ko hna nain ṭi phun in an zakatela an umter. Le kei ca her ca an sermi le a tuahmi si i kei kong ah ziah rithai si or thil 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 pakhat khat zakatela phur kong he vei vei pawl he or zu ti pawl sana se mah kong he pehtlai an tuam ve mi ah theithiamnak ti an ngeimi zong an um lai tiin ka ruat hna kan ruat hna. Na atu kei kong he pehtlai in atu le kan dirhmun ah kei a biapi taktak mi si. Atu ah dalan zong an tor Chinram ah. Le khi cheukhat nih ram thumnak ah tlung nan si zong ah or ram hnihnak ummi nan si ram ram khat ah ummi Chinram chung ummi Kawlram chung ummi nan si zong ah a caan ah kan ralkap hna nih kei kong an i tim hna cu an rian si cu an duty si cu. A strict ah le nan thin hong mipi lei an strict lo ah le an rian ṭha tein an ṭuan lo nan ti fawn le zeitindah um hna seh timi kha mipi lei zong kha keimah zong nih bia halnak kan duh tuah kan duh ve hna minung an si ve cu nanmah bantuk in nan ṭuan fawn mi le don ṭuan cu tak ko ahcun kutken ngei ve ku cu Pathian nih tlamtling dah ser ve mi hna seh ram an dawt le miphun an dawt caah khi an ṭhudir mi kei ah fuam lo bu ni sa lakah ruapi sur lakah ti le ti ti le rawl ṭha ṭhi um lo nak te nanmah bantukin khuapi ṭha ṭha um i va kal i rian an ṭuan kho ve i nuam te nung nung kho ve mi si ram le miphun caan te khati a raumi ramlak bantuk in ti ko sala kha bantuk an um ko bu i atu tiang mipi nih kan ralkap hna thil a herh lo tuk mi nan mawhchiat tawn mi hna le kei kong ah nan cak nan vei mi hna an cak i cu ka duh lem lo. Cun le atu lio dothlennak kan tuah, hohmah buai kan um lo, hohmah sia zong kan um lo. Kan ṭuan khomi cio ka ṭuan ding si ram ca dothlennak kan tuah. Atu federal federal chung kan um lo. Federal kan um khonak ding si. Le nan duh le khi teinak kan hmu hnu ah buai ṭuan nih nan ṭuan te lai nan buai te lai. Atu lo cu dothlennak kan tuah lio si. A zei poah ṭhatnak in kalpi hmu thiam kan hau timi kha kai kong hei pehtlai in chim ka van duhmi si. Tampi kan hmun ah kan ralkap hna zong nan dik lonak zong kha piatte um ve piatte chim ah cu mu A mipi le ka ti hna lo kan ralkap zong nan nan palnak tampi um ve. Le zong zong kha rem awk ṭha mipi le zong nih kan rem awk ṭha mi kha kan rem lai i ralkap le zong nih kan rem awk a ṭha mi kha rem ah rem a hau ti kha tu lio ka chim duh mi si tu lio kan dirhmun ahcun kan mit le ka tong mi le ka hmuh mi si ko caah khan le kan ralkap hna zong kha zei maw kan rum deuh ruangah le motor motorcycle kan neih deuh ruangah culawng si lo ramdang e ve ti i kan phan kan vei hawi nek nei phun in le tarong sa patuk in hmu hiti ka pu zong kha zangfah tein i theithiam theithiam deuh ahcun ṭha cu a ṭha ting kha nawl kan duhmi hna si. Nangmah nih na duh tawk in sa na ei lo an nih cu thakbare ṭam awk an ngei an ngei lo caan tampi um tim zong kha van chim chih le ca chi ka dum kei kong zong kha complain kha her lo tuk ah khan i tuah le ve zong kha ka thil a ṭhatnak khi ka thei lem lo a ruang cu keimah nih ka mit in ka hmu ka ton mi si caah khan ralkap lei zong nan palnak tampi um ko lai nain mipi lei zong nih khan thil pakhat nan duh lo na tlin lo ruang a tlin lo ruang kha kan ralkap mawhchiatnak kong te kha zeipaoh kalpi le vei kha hmang hmang la ti kha cu keimah le kam i chim le ca zong kha ka van duh mi si. Ka lawm. Sisi kan i lawm. Um, himah kong hi a ram chung ummi kan si, ram leng ummi kan si khan a tam ngai tawn i kei kan hal duhmi kha cu negative lei in si loin khan kei nih hin zeitluk in dah hnangamnak zong a kan pek ve cun kan ralkap hna caah kei nih zeitluk in dah phaisa kawl kho ve ti hi kan theih ngaingai a hau. Ram chung ah cun lothlawh in aa cawmmi kan si ho paoh theih a si. Ramleng ah chungkhar cingla rualchan a ngeimi cu ramleng lei nih cawm le zohkhenh a si i a harnak cu tluk in theih a si theng lai lo natein ramleng ah fale a ngei ve lomi cingla rualchan a ngei ve lomi cu lothlawh bakin mah le kut chuak te bakin i cawm cu chung tein cun an hmuhmi chung tein cun ralkap ca ei ding thawh an ti khawh tawk ramchung mi zong hi an i zuam peng in thawh peng ve a si tikah kha kan nu le kan pa ram chung ummi sinin phaisa thawhter peng le hal peng kha ralkap zong an harh ve nu le pa zong an harh ve tikah keih a ummi hi cu tahchunhnak ah nesat keih te pawl ummi cu a kan ṭhathnem tuk. Kei cu kaa lawm tuk kei ummi hmanh hi. Tahchunhnak ah India ram in Kawlram kan vun luh ah tipi lonh bungtlang ah keih Chinland Council nih chiah tikah kanmah le thil phorhmi he pehtlai in phaisa an kan halmi cu hal awk kha va si ko i mataya in khan hal kha va si lem lo i khi kei ummi nih khin kan hna ka ngamter tuk. Kan ram vun luh lai kei ummi cu ara kan ralveng an si ti zong khin khat lei khin ka ruah i khatlei ah khi Zophei ram in Hakha lei si ahcun lichia keih hei ti bantuk a um khi i lawmh ding si. Kan ralvengtu an si, kanmah hmanh nih tha kan pek hna ding si. Keih hngak tu khi kanmah lila tu nih kan phorhmi hnik khat chung tein eidin kan phorh ahcun eidin tu kha ṭhenh ta ve hna ding. Nan tha ba tuk maw hi rak ei ve u ti tu khin kan dawt hna ding a si ti tu khin ka ruah i hi kong he pehtlai in keih nih khin tampi phaisa kan kawlpiak khawh ve. Sibawi i tuahmi vialte phaisa ngei deuh ti kho deuh cun motor ngei vialte nih an cu chung tein tlawmpal te anmah le motor ning le anmah le thil phorh ning anmah le sining cio khan ralkap caah phaisa an peknak hmun an hmuh ve nak hmun kha a si tikah a ṭhat lonak le mipi an pehtlainak nan duh lo ning um ah khan cun chim le cawnpiak khan ngah ko. Asinain a caan caan ah tam deuh nih kei a um a herh lo um awk si lo ti bantuk kan chim caan ah khan cun a nuam ve dih lo. Anmah zong nih an huam tuk in an tuahmi kha si lo rethei ngaingai in i hne riangmang in mitku tem in zan khuadei chun nitlak caan pek in an hngah ve mi a si caah khan a zei paoh si ah pakhat le pakhat kha kan duh lonak um ahcun nemnak deuh lei tein tha i pek thiam kha hau ngai tiah ka ruah ruangah khan kan rak hal ve mi a si. Salai Van Bawi hi khual a tlawng bak mi a mi kip he aa cawhmi a si i zeitindah kan i pehtlai awk a si, zeitindah anmah lei um ti zong hi a hngal bak ve mi a si caah khan ka vun hal ta ve mi si. E lungsau tein na vun kan chim piak mi cung zongah khan kan i lawm taktak. E atu cu donghnak lei kan vun kal pah ṭhan cang ko lai i ka hin pu cung sinah donghnak biasia na duhmi siah donghnak chim na duhmi na sarem ningin nangmah kut ah caan kan pek. Ka lawm voi thumnak zong biachimnak ka vun hmuh ṭhan caah khan lunglawmhnak tampi ka ka ngei. Tuzaan ngei tam deuh vun chim ka duhmi cu kan lung kan i rual a hau ti kha a tlang ahcun ka tar lo nain ka chimmi chung khan um pah lengmang i tu zong lungrual hi zeitluk in dah biapit timi te he vun nolh ṭhan ka duh. Hika hin Franklin Roosevelt nih cun a chimmi ah ramkhel vawlei ah cun ee ti ruahlopi a cangmi thil a um lo ee ti ruahlopi thil a cang mi na hmuh ahcun ee ti cuti cang ding in khuakhangtu an rak um cang ee ti si. Atu hi kan ram i dothlennak kan timi kan buai cuahmah mi hi ruahlopi in a cang tiah kan ruah men lai natein ruahlopi a cang ding in an hnulei ah rianṭuantu an um ti. ti kha cu ti awk a ṭha lo. Cucaah cun ruah ciammam tein cawlcangmi hna minung, ruah bu tein a rak cawlcangmi hna minung he kan tlikṭi khawhnak ding caah cun kannih zong ruah ciammam tein cawlcangh a hau ti kha ka vun chim duhmi. Anih cu kum tampi nihin bantuk a si te lai dingmi hi kum tampi ruah bu tein dawk a cangmi si cu. Sinain a cangmi kha ruahlopi a lo ding in mi sin ah cun ruahlopi an lawhter nain a si te lai dingmi hi kum tampi a lum ciami chung khan an rak canter cangmi si. A taktak a langhtu kha si tuni kan dirhmun hi. Cucaah cun kannih zong kan umnak hmun cio in ruah ciammam tein, ruah ngaingai in, timh ciammam tein cawlcangh ve a hau. Voikhat cu muicawl ka zohnak ah khan saram nunning pakhat ka hmuhmi mei cu nan hmuh cio zong si lai. Tuan cu vun hrawmh kan duh hna. Cenghngia khi ka zoh tawn hna. A hme tete an si. A ṭhawn zong an ṭhawng lo. A hme tete an si. Asinain an rawl a ṭam cang ahcun cakei sin zongah rawl nih vaa cuh ko. Cun chiandeih sin zong an va kal i a eimi sa kha biatak tein an va thuh ve ko. Mah cu chiandeih te cakei te nih khan an ṭih ngai ve hna. Zei ruangah ti ahcun an cu an hme tete hna te khan tampipi an um. Mah kha tampipi an um tikah khan an lung nih rual i an duhmi sa tete kha zeitluk a thawngmi pa si zongah an vai cuh ve an rawl a ṭam ahcun an va hal ve hna. Sihmanhsehlaw mucu canghngiar pawl cu an i vun then i hmunkhat an um ti lo kaa nang an kal ahcun cakei nih cun zeihmanh rian hna lo kaa khat bak si. Kaa khat te khi seh hna an thi ko. An pum hme tuk cu an thawng lo. Sinain hmunkhat te pakua pahra an um ahcun an rawl a ṭam i rawl kan kawl an ti bak cun cakei nih sa ei lio zong an kal i pakhat nih a mei in va tlaih thulh, pakhat nih a hmailei in hnawhnak va pek thulh, pakhat nih a paw te hna va kauh thulh i cakei kha sa ei thiam bak lo. Mu cu canghngia pawl cu a ṭhawl hna nak ah sa ei ding kha i canghngia pawl nih an rak lak piak lengmang. Cucu kan nunnak ah rian ṭuan ngaimi cu Chinmi pawl hi kan lung kan i rual lo ahcun thawngmi kan si lo ti hi fiang. A nganmi kan si lo ti kan i hngal fawn. Kanmah dang cio tein kan kal a si ahcun cakei caah cun voikhat voikhat kauh te khi kan si. Sihmanhsehlaw hmunkhat te kan um si ahcun pakhat nih a mei zong rak tlaih khawh si ve. Pakhat nih hmailei hnahnawhnak rak pek khawh si ve. Kan duhmi tun saram pawl nih an rawlṭam tikah an ei duhmi an hmuh khawh nakhnga ding caah an cuh. Tuni kan dirhmun hi kan cuhmi si lo. Kanmah ta cungah khan kan ṭuanvo, kan covo lak kan i timh tu a si. Kannih cu Pathian nih a kan zaangfahmi thil cuh hmangmi kan si lo Khrihfa cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi ram kilven cu midang rian a si lo, kanmah rian a si ve. Cucu kan kilvennak ahcun kan lung kan i rual lo i mah duhnak cio ram kan vah a si ahcun a ṭhawng lo takmi ah chuah khomi kan si. Sihmanhsehlaw kan umnak zawn cio, kan rawl kawlnak zawn cio, kan thiamnak zawn tete kha hmunkhat ah kan ratpi si ahcun kan, kan covo a si hngami paṭhawng pa sin khan laknak nawl kan ngei ve. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat hnu kan i chit i mah zawn cio ram kan vah a si ahcun cakei a rat tikah kan hme tuk cang. Chiandeih a rat tikah kan hme tuk cang. Ani ca cun zeiti khi kan si lai lo. Sihmanhsehlaw a runrun in a ummi hna cu an ṭhawn lo hmanh ah huham an ngei. A runrun a kalṭimi hna cu an pum hmete zongah mi ca hnahnawhnak pe khotu an si. Hnahnawhnak ka ti tik khan mi caah mi hnahnok, mi santlai lo ti kha si loin thil ṭha tuahnak ding caah mi caah hna a hnok thiam vemi kan si ti tu kha ka vun chim deuh duhmi cu a si. Tuni kan dirhmun ah cawng hna si ti ka duhmi cu kan lung kan i rual a hau, kan ṭanṭi a hau. Kei ka thiamnak mi nih an thiam lo cu ka thiamnak cu ka hman ve hau. Mi nih an thiam an thiammi ka thiam lo zongah poi lo, an thiamnak zawn ten rak tuan ve hna seh. E tu tu lio ah ai lungrual lonak ahcun a si bik tiah ka ti lo nain um, a si pah mi aa tel tiah ka ruahmi cu thil pakhat a chambaunak kan hmuh tikah a media ka vun chim cio tikah minung minung pakhat kha a lung a zor khawhnak le a lung a thawh khawhnak hi media tampi a um ve. Cu rianṭuantu pakhat a si i ralkap zong a si ah mipi ca rianṭuantu a si zongah a palh thiammi minung a tlu kho vemi minung a rawk kho vemi minung kanmah bantuk minung a si ve caah aa palh caan tete um lai. Cucu aa palhnak cu mi zapi theih in vawlei pumpi theih in media kan chim tikah cun a ṭhatnak kha hmuhpiak khawh si ti lo, hmuhthiam si ti lo tikah a tlinlonak kan hmuh tikah a tlinlonak a rak hmutu minung hna nih cun thathawhnak, pek duhnak ti bantuk kha tampi a zorter khawh. Cucaah cun kha bantuk ah khan um, kan siaherh a si si ahcun kha bantuk kha pumpak an pehtlaih i a nun aa remh khawh nakhnga a si. A fiangmi kan hngalhmi um ahcun amah pumpak tu kha chim. Mah ti hin kan ram ca a si dawh a si ti kha siaherhnak tu hi ruah ding si tiah ka ruah. Cu si lo i media kan vun tuah ve tlang kan vun au ve minung pakhat nih a palh sualmi tete miphun pi thei in kan aupi tikah a tha tho komi minung zong kha thatho lo a tuah khotu cu mi zawn tete zong aa tel pah tiah ka ruah. Mah zong kha lungrual lonak ah a chuahpi tu thil ah aa cang ve tiah ka ruah. Cucaah cun internet ah online ah bia kan chim tik zongah tuling ahcun mi a thachiatnak ding caah si loin ka ram a thachiatnak ding caah si loin ka tluk ka ram a tluk a rilhnak ding caah si loin ka ram hi zeitluk in dah a dir khawh lai i zeitluk in dah hawi a tluk khawh ve lai i zeitluk in dah hawi rual tein a kal khawh ve lai ti tu hi kan ruah lio caan bik herh bik caan a si rua tiah ka ruah. Vun peh chih ka duhmi cu Pathian nih hin Chinmi hi khoika hmun hmanh ah ram a kan pe ti lai lo. Mah cucu ka hmuhmi si. A fiang cang komi cu atu a kan pekmi Chinram kan timi liang hi ram kan ngei ti lai tiah khoika hmun hmanh ah kan ngei ti lai tiah ka zum lem lo. Pathian nih duh cu tuah khawh nain Chinmi umnak Chinram tiah vawlei pumpi nih theihmi cu atu kan ram te hi si ko. Cucaah cun kan phaknak hmun paoh ah kan herhnak kan langhter ding a si. Kannih cu ramdang ah kan um i kan ṭuan ti lo hmaan. Sihmanhsehlaw a ṭuantu hna thazaang a petu ding cu kanmah ṭhiamṭhiam an si. A ṭuantu hna kan ram caah nunnak an pek, thazaang an pek, pawkhim loin rawlṭam ṭiangmang tein an chimmi chung i an chim bakmi chung i ka lung a ka su ngaimi le ka ngaih a ka chiatter ngaimi cu rawl ei ti in tin tik hin ka lape chung ah khin a hang lawng te si sa khe tang ka hrawng ti si mu cu ei ngam pan khi si lo ti si i cu tluk in an nunnak a si leng an rawl ṭam an ti halmi an eidin chiat vialte nunnak pakhat te cio a ngeimi an si ko natein Pathian nih a kan pekmi ram hi ka chan he aa tong i ka kilven ko lai tiah nunnak a pemi hna he kan bawmh khawh hna lo hmanh ah kan tha chiatnak ding soiselnak tu chim loin lungrual te tuin kal ko hna usih. Kan thiammi aa dang cio, kan pahrang aa dang cio, sinain dannak ca si loin ṭhawnnak le teinak lungrualnak ding caah aa dangmi kha hmunkhat ah fonh ko hna sih tiah a vun sawm kan duh hna. Biachim a har caah chim palh ka tem kho men. Hitihin chim seh tin kan duh mim kho men. Asiloah cu bantuk a chim cu ngaih nuam lo tin nan ti mim kho men. Cu bantuk um sual si lo vun kan ngaithiam u ti kha donghnak le vun chim ka duh rak ngaitu caan petu nan cung ka lawm. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tha tuk kan i lawm taktak si. Nan biachim ngaih a nuam tuk. Atu lio ah theih kan herh bakmi lungrualnak lei lawngte nan kan ruah i a ngaih a nuam taktak si kan i lawm. E a donghnak lei ah kan vun kal cuahmah cang i a donghnak Salai Van Bawi ka vun sawm hlan ah ka hin kan naunu a khun nih donghnak hla si ve cang le ani zong a ba tuk ve le thawk ka rum ro i ti le sak i a fuimi si hrimhrim lo i amah zong a donghnak hla sak ka vun auh a si lai i a dang zong kha donghnak ka vun auh hna a si ko. Donghnak hla amah nih ṭha timi te fung khat te rak kan dang ta seh law cudi cun donghnak lei kan kal hna lai mu. Siseh, hlan kan hmuh tiang August thla tin. dawt mang ṭha. Lungkil thli in vun ruat ve law, zan mang khi maw ka hei ta chim ve hnga. Zungzal sem cawi ṭi ding le zatial kutlai ding cun kan rak tiam sual ka khuk ṭhi hmai khap loin. Hlawt cia farhniang cu mitthli hnawt cawk loin zan thla pavang tangah tiin ka ṭap tawn. Nang zun ngei ah ka uai e, zun ṭhing kha ka ruat tawn. Zungzal in zungzal tiang ka dawt mang ṭha. Lungkil thli in vun ruat ve law, zan mang khi maw ka hei ta chim ve hnga. Zungzal sem cawi ṭi ding le zatial kutlai ding cun kan rak tiam sual ka khut ṭhi hmai khap loin. Zungzal sem cawi ṭi ding le zatial kutlai ding cun kan rak tiam sual ka khut ṭhi hmai khap loin. Alo. Wow, a ṭha taktak kan i lawm tuk. E, atu kha Mangkhun hlasak chungah khan update pakhat te rak lut ṭhan i kahin kanmah USRC kan pale chungtel simi Salai Dawt Cung nih ka kawi le pahnih dirpinak caah tiah dollar 100 a rak rawn. Lunglawmhnak zapei thang taktak in vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Zan fatin te Zan fatin te dollar 1000 target chia in tlang kan au lengmang i zan fatin te hi 1000 nak tam hi kan update kho peng. I tuzan cu dollar 150 lawng kan update khawh i kan tha chia hrimhrim lo. Zeikhom siah mipi nan tha ṭhawng tuk ti kha kan hmuh khawh ṭhiam ko. Tlang kan au chungah kut nan sam lo zongah club member in nan lut. Hmundang ka dang in nan pek, church min in nan pek, state min in nan pek. Zan fatin kha kha update kan ngeih peng ko caah khan tuzan zong hi update um lo an tha chia tuk lai te. Ning a zan hna cun ṭhu te men lo te hna nan kan ruah men lai kan tha chia hrimhrim lo Salai Van Bawi chim bang khan CNA a um chung Chinland Club a um chung mipi pakhat nan tan chung kha cu thachia lo tein ka hin kan rak au zungzal ko lai kan ralkap caah a hnu in lungrual tein dir peng ko hna usih ti kha vun chim ka duh i donghnak bik ah ka hin Salai Van Bawi a siaherh bia le a donghnak bia ca a duhmi chim ding in amah kut ah caan kan pek lai i cucun kan live cu donghnak lei kan rak kal hna lai. A donghnak lei kan kal cang le se a donghnak ah bia ca timi hi Laimi nih kan uar takmi si le a hau bantuk bia mipi sinah ca kan duhmi hna cu atu le kan dirhmun cu hom nih nan theih dih. Laitlang mi nih cu kan dirhmun nan theih, cun ramthum um zong nih kan dirhmun nan theih. Le tu hi bia hin pahnih lei kam ka chim lai, pakhat in ralkap lei dirhmun siseh law pakhat in mipi lei dirhmun in thil kan kalpi lai i mipi lei van chim hmasa ning law atu lio kan ram kong he pehtlai in kan ral nih kan chutmi hna kan chut ṭhan. Le khakha a kan tei tinak kha si lo i kan tei hna ti zong si rih lo tu ah khual kan tlawng lio seh atu kan kal kan kalnak ding lam kan phan rih lo ka ti ko la cu lam chen ah kan um lio seh Pathian nih zeitindah a ṭha pin khua kan piak lai tiah ka ruah le mipi le nan lung dong chung hna seh nanmah tel loin mipi tel loin minung lei kam in ka chim Pathian ka cu God's force ka ti peng ko le Pathian ka ca zakatela pakhat nak si peng le mipi lei tel loin kan ralkap hna nih dothlen an tuah kho lo. Cu ve bantukin mipi tel lo kan ralkap tel lo mipi nih dothlen an tuah kho ve lo. Le zei se poah atu lio kan dirhmun ah minung kan si A caan ah vawlei cung ummi kan si. Vawlei cung ah cun Pathian nih harnak ton ding Pathian nih zakatela Bible chungah khan chia saralei maw ka tila zeilei nan theithiam ka kan pek ciami si le harnak kan ton caan tampi um lai. Cun lungdong caan tampi kan ngei ko lai. Le vawlei cu ka tei cang a ti ko nain khan a teimi vawlei cia hman hi kanmah nih rian kan ṭuan duh lo khan cun zakatela santlai lo a tlai kho lomi thingkung ka timi bantuk kha ka si lai ding ka ruat i oh le mipi le zong nan lungdong hrim la seh kan ralkap hna zong an si kho tawk an zuam cu mah lio a si ve i nan kut pezur in sam ko timi kha chim ka van duh. Kan ralkap hna hmanh nan in cun nan ṭhut hmun ning cheukhat ṭhut hmun ti tikah kan ralkap hna nak in cun freedom deuh in nan um kho le hi tluk i harsa bu in ramdang a ummi nu an sia pa an sia kan ralkap hna hmanh nih mipi sinah phunzai lo tein an um lio ah nan ni tu nih phunzai i lungdong phun na lak ah ka cun zakatila ke Pathian timi zong cu i chim ngam ding kan si lai tin ka ruat lo. Le Pathian zummi nih kha cun zakatela a zei paoh kha first le last kha Pathian si ko i Pathian tu kha bochan bang kal hna si ti kha ca ka van duh hna cun kan ralkap hna zong atu lio kan sungmi kong hei pehtlai in mipi lei nih caan ṭha i lak in zeidah na soisel khawh ve hna timi cu nan thawng lo nan cak lo na ti hna lo. Na soisel mi hna cu na lungrual lo kha si. Ka kha si. Le ka cu nanmah le kam nan palnak si ve ko mipi ca rian kan ṭuan i ram ca rian kan ṭuan ti i lungrual lo kha one budget one common one army hman kan kal duh lomi kha cu zei ti la ram le miphun kan dawt taktak maw timi kha kan ralkap ti ralkap dihlak nan si lo hruaitu kha hruaitu ke pet te ka chim ko la hruaitu cheukhat nan si le zangfah tein teinak kan hmuh tikah president hna cu hek le dawr kan cawk lai le kan pek cio ko te hna la tu lo si mipi zawn ruah bu tu in kal hna usih timi kha charge le som zong kan duhmi hna si piat tein ka chim ko mipi tampi hmu bu in le kan dirhmun nih a cal ti lo caah khan mipi lei zong nan lungdong hna seh cun kan ralkap hna zong nan dihlak nan si lo cheukhat lungkhong ruang kan ti la maw zeidang ruang tak ah one khong one budget an kal kho lo mi kha si ko i a si khonak ding Pathian nih khua kan khan pek lai i hruaitu zong nih rak kan cawlcang piak u nan Chin ram nan mipi dirhmun le sining zoh bu tein zangfa tein the Chinland Information a tonak ah kan ralbawi hna dihlak si loin cheukhat namah te nan thei ko la le te kan nawl duh ko hna timi kha piat tein ka chim ko ke cu ram ca rian kan ṭuan cio hna i thi le nun timi cu Pathian kut ah ummi si le ralṭha tein zei paoh kha chim le vei le a dikmi kha ralṭha tein dirpi caan kha a cu i vehlei thiam phu nih mipi uar ding phun in bia chim le um zong kha kei ka thiam phun si ve lo caah khan piat tein ka chim ko le zong kha te mipi le zong nan lung dong hlah selaw kan ralkap hna zong nan lung dong hrim hlah seh i rem khawhnak ding tu ah thil kalpi kong timi kha chim ka va duh. A donghnak bik ah CNA lei nih atu ah an ready maw tiah cun zakatela one comment one bazar kal ding cun an ready ko lai ka zum le CDF zong nan ready ko lai ti ka zum le long khong deuh mi ka cha her sala rian zong phuak kong la zakatela ralṭha te tu in thil dik kalpi bu in kan ram sersiam hna usih timi kha a donghnak bik ah mipi sinah ca le chim zong ka duh. Kan ralkap zong ca ka duh mi hna seh kan ralkap cheukhat ruang i ka mawhchiat a ngam lo i buaibainak pakhat khat mipi le na lungfahnak um ko men lai mah pawl kha cu zakatela vawlei cung kal dan si theihthiamnak tu he lungsau te tu in Pathian zoh bu in le Satan pennak tuah loin Pathian pennak tu kha kan Chin ram ah tuah hna usih ti bu in ka bia ka dongter ka lawm tuk. Ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran. Zeikhom sia tuzan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi pek in lungsau tein bia ṭhaṭha kan ruattu, caan a kan petu, a rak kan telpitu kan u le pahnih Pu Cung Sia, kan Salai Van Bawi Sia nan cungah kan i lawm. Bawipa nih kan ram le miphun caah thluachuahnak in pe chin hna seh, in hmang chin ko hna seh, damnak he lam in hruai chin hna seh, tiah thla kan in campiak hna. E hmailei zong ah caan nan ngeih ahcun Chinlung Media tlangaunak ah caan pek in hi ti te hin thazaang chuah ṭi ding le biaruah ṭi ṭhan ding hin nan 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 hnakar ah nan kan tennak lai kha zaangfah nawl cia zong kan in duh fawn hna. Chinlung Media tlangaunak like and share a kan bawmtu vialte, comment in thazaang a kan petu, cun chawva in zan fatin te kut a samtu nan zapi cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan in bochan tuk hna, kan in upat tuk fawn hna. Nan fale nih nan caah tuahpiak khawhmi kan ngei ve lo nain nan ca thla kan cam ve zungzal. Bawipa nih nan tuahṭuannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai zungzal cio ko hna seh. Tuzaan kan tlangaunak cu hi vial in kan donghter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai. US lei Friday night kanmah lei Kawlram lei niruk zingka ah dam tein kan hmu ṭhan hna lai kan i tong ṭhan hna lai. Ramrian kan ṭuanṭi ṭhan hna lai ti khan vun cah ta kan duh ve hna i mangṭha chunṭha dih u tinak kan orlei kut kan thliar lai kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law kan i lawm tuk.